Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Вай тахана керла передача дӀайолор йолуш ю, «Масалш» цӀе йолуш. ХӀокху «Масалш» передачехь вай Нохчийчохь гӀарабевлла говзанчаш, байтанчаш, лоьраш, вай къоман масалш довзуьйтур ду вай. Вай тахана Берсанов Руслан волчохь ду. Руслана говза церге лор хиларе терра, вай дуьххьарлера нохчийн анатоми, дегӀан меженийн дошам хӀоттийнарг ву. Де дика хила хьан, Руслан. Дика хила, дукха дела. Руслан, вайна ма-хаъара, ши стаг дуьххьара цхьаьнакхетча вай нохчийн Ӏедал ду-кх. Ша мила ву, хьенан ву, мичара ву, тайпана мила ву довзуьйтуш. И вайна довзуьйтур дарий ахь? Гара къамелаш олу церан. Ассаламу Ӏалайкум, де дика хила массеран. Со Кушлойлара ву, Кушлойла вина кхиъна ву со. Дукха йолу хан, бакъдерг дича, арахула яьккхина делахь, со и тайпана Кушло ву. Куьрчалара хьадевлла ду тхо. ХӀинца карахь йолчу заманахь университетехь профессор ву, завкафедрой ву со. Иштта Академия наукехь, член-кор Академии наук ву со. Комплексный институт РАН олуш ю вай цигахь. И зӀе иштта хьалха дуьйна да хьайогӀуш, Ӏилман тӀехь болх беш хьавогӀуш ву со. Нохчийн дошам хӀоттийна ца Ӏаш, кхин цхьацца белхаш беш, дарбан болх лелош ду тхо, иштта Ӏилман болх лелош ду. Руслан, тӀаккха хьо юьхьанца вовзийта, тӀаккха хӀинца. Хаттар хӀун ду тхан? Дешар стенгахь дешна ахь, хӀинца Курчалой ойлур ву эр-кх ахь. Цигахь ишкола яьккхина хир ю ахь. Вуьшта университете ваха лаар, лор хила лаар, стенна тӀера хилла техьа? И дуьххьара кхечу ойланашца хьавогӀуш вара со ишколехь волчу хенахь. ХӀинца дукха хан яьлла, цул тӀаьхьа дага ца догӀу, долу хӀинца ахь хаьттича, дагадаийта дезаш нисло. Тхан ваша вара мединституте воьдуш, тӀаккха тхан вашас шеца иштта тӀаьхьаозийна Хож-Ахьмад Берсанов бохуш, хӀинца хирург волуш ваша вуй. ТӀаккха цуьнца дӀагӀоьртина иштта дукха дерг, хӀинца хьалхара дӀагӀоьртича цхьаъ важа тӀаьхьагӀоьрту-кх, иштта вахара со. ШолгӀа Жабирханов Ӏимран бохуш вара, тӀаккха главный врач Курчаловский ЦРБ, ваша ву иза, Дала хан яхвелла церан массеран. Цо иштта ишколе веана тхо италгӀа классехь доьшуш долуш иштта лоьраш даха деза иштта, вай къоман юкъара дуккха лоьраш хила беза, дукхах болу лоьраш кхечу къоман хьабогӀуш бу аьлла иштта къамел деллачул тӀаьхьа. Иштта и важа, тхан ваша цига гӀортара, иза, тӀолу тӀе тхан воккхахволу вашас Хасис иштта дика болх бу хьуна аьлла, хьехар далар иштта. Вовшийн дагадовлуш иштта кхиъна ду тхо, тӀаккха эцу тӀера дӀаволавелира со, тӀаккха иштта цунах беркат хилла дӀавоьдуш ву со хӀинца. Делан къинхетам бу и. ТӀаккха хӀинца университетехь хьоьхуш ву хьо, лор ву хьо. ТӀаккха хӀинца хаттар хӀун дара тхан, дешар дуй? ХӀунда оьшу вайна? Цхьа элира, къомана, къаьмна дешар оьшуш ду аьлла. Эшар хӀун ду те? ХӀинца вай хӀинцалц ца доьшуш схьадаьхкина ду-кх и. ХӀинца тӀе хӀунда доьжна вайна? И тӀеман доьжна дукха хан ю, тӀаьхьа-тӀаьхьа гучудовлуш хуьлу-кх. Тайп-тайпа къаьмнийн эцна тӀекхиар тайп-тайпа хуьлу. Хьалха тӀекхиа къаьмнаш ду, хьалха-хьалха дуьйна шайн йозанаш долуш, шайн Ӏилма долуш. ТӀаьхьа тӀекхиа къаьмнаш ду, эцу хӀуманна шайн йоза, Ӏилма хӀинца кхио гӀерташ. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, тахана долийча тӀаьхьа доций. ТӀаьхьа ца хилла ца Ӏаш, ца долийча ца долуш ду я. ХӀинца вай и Ӏилма тахана дуьйна дӀадолийна, дӀа ца леладахь, тахана Ӏилманца бен цхьаьллиг цхьана къоман культури дахар дац. Цундела Ӏамо дезаш ду-кх вай массара. Дешар аьлча, эцу юкъе нохчийн мотт боху-кх вайна. Нохчийн мотт хӀинца вайна ма-хаъара, адам дегӀан меженийн дошам хӀоттийна-кх, анатомин дошам. И нохчийн мотт безар мича тӀера кхолладелла техьа? ХӀунда аьлла хетта хьуна дошам хӀотто деза, хӀунда аьлла хетта хьуна? Амма цул хьалха и нохчийн мотт безар мича тӀера ду хьан? ХӀинца хьалхалера хаттарна тӀе, тӀетоха, тӀетоьхна дӀадийр ду вай шимма къамел. Таханлера дийнахьа вай кхоло эзар шо ду-кх хӀара карахь дерг, Григорий терахьехь хьаэцча. Вай диъолгӀа эзар шарахь дехаш хир дара, ирид мел лелош долу къаьмнаш адамо Ӏадда а дитина Ӏилман тӀехь вай болх бинехь. ТӀаккха ахьа хоьттуш долу хӀинца и анатоми хьуна мича тӀера хьаэцира бохучун тӀера, хьалхе дуьйна дахь и цель йолуш хьаэцна яцара, хӀун дара долийнарг. Тхо доьшуш долчу хенахь Краев бохуш вара профессор, член Академии наук вари, воккха Ӏилманча вари. Иза Краевс чуьра студенташка хаьттира, шу къомахь хӀокхуьнан хӀун цӀе ю, шу къомахь вукхуьнан хӀун цӀе ю аьлла. И чохь болчу дешархошна оьрсашна шайн мотт хаьара, а вуьшта кхечу къаьмнашна, суьйлашна, азербайджанашна, гӀажарой. Кхечарна чул дика суна и нохчийн маттара анатоми цӀераш хаьара-кх. ТӀаккха юха и шу къомахь Ӏамош дуй и шу маттахь элира, цо дац элира ас. ДӀа кего долийча, гуьржийн маттахь хилира и Ӏамош, оьрсийн маттахь хилира и Ӏамош, чохь болуш болу студенташ юкъахь. Азербайджанийн маттахь, гӀажаройн маттахь Ӏамош хилира. Ва нохчийн маттара Ӏамош доццуш а иштта дика хаьа шуна элира, хаьа элира ас. Юха ицца тӀера, Дела дакъа, кхин тӀекхиа ма деза сара Ӏилма аьлла, со вовшах тоха волавелча, цхьа киншкаш, журнал ма вовшах тоьхна, хӀунах цхьа хӀума дӀахьожур ву со аьлла волавелча, цхьаьллиг цхьа киншка, цхьаьллиг цхьа журнал, цхьаьллиг цхьа статья ца карийра суна, эцу хьокъехь язйина. Биллина бух бацара? Биллина бух бацара, багахь дуьйцург доцург. Юха иштта 30 шо, 35 шо хьалха ду и. Дала мукъалахь, хӀара гӀуллакх иштта вовшах тохур ду аса Ӏарал Ӏилма, хӀокхунна хӀара дисциплина, хӀара медицина нохчийн маттара йоккхур ю аьлла, дуьххьара медицина йоккхур ю аьлла, доладелла дара. Ну, юха, Дала гечдойла цунна, Сулейманов Ахьмад бохуш воккха Ӏилманча вара. Цо ЕГЭ медицина хьоьга яккхалур яц, цунна цхьа хӀума хьалаца аьлла, анатоми иштта хьалаьцира-кх аса, нохчийн маттара йоккхур ю аьлла. ТӀаккха цо элира, цо, хьо мел ойла йо шу, цу тӀехь болх бо аьлла. Ас иштта цхьана шарахь, шина шарахь араяккхалур ю соьга элира ас цуьнга. Цо хьакховдийхьа хьайн карара киншка аьлла, хьаэцна Сапин дара моьтту суна, атлас дара, хьаэцира цо и анатоми атлас оьрсийн маттара долу. Цо цу тӀера цхьана хӀара деша а дешна, дицделла суна, мичара дийшира, аннотаци тӀера дала. 23 шарахь язйина хӀо таг хӀара, элира цо. ХӀара гой хьуна, хӀара воккха Ӏилманча ву, профессор ву, академик ву. Ахь хьайн дахарехь хӀокхуьнан 10-гӀа дакъа яздахь тоьар дона, иштта аьлла. Оьрсийн маттара тӀе а туьйхира цо, все великие вещи, все хорошие вещи делаются дилетантами. Доладен цхьаъ хир дона аьлла. Иштта и дола а дина, цунах юха и яйина, юха и киншка, и материал йохьуш хьавеара со академи. Иза академи чохь дӀасаволавелча, хьалха, Ӏилман академи. Ӏилман академи. Хьалха ас и йолош хенахь, цу чохь болх бинчарах цхьаьллиг цхьа белхало ца карийра суна, райком Дадашев карийра суна, коридор чохь иштта тӀекхаьчча хьаваьлча, чу вахана, иштта хӀун дара, хӀара дара, важа дара. Дерриге изучить дина, хьажа-хьажа, хӀара вай арайоккхур ю хьуна аьлла. Хьажа-хьажа цо эксперташ оценить йитина, ас и 26 шарахь болх бинчул тӀаьхьа ду и. Юха хьаэца, иштта, ша дакъа а лецира цо, материальный. ХӀара пайдехь болх бу. Цо Киндарова, Барон кӀант Заура, Дала гечдойла цунна. Иштта цара дакъа а лоцуш, иштта араяьккхира кхо академехь, под эгидой Академии наук. ТӀаккха нохчийн мотт безабалар хӀун ду хьуна, тӀегӀертар хӀун ду хьуна? Мичара кхолладелла хьан, бераллехь хилла и, я воккха хиллачул тӀаьхьа хилла и? Суна, ас ойла йина цуьнан. Ойла йича, со и безабалар кхолладелла аьлла ца хета суна. Суна хьан хетарехь, и безам вайца бабош кхуллуш ду вай. Ша болчун. ТӀаккха суна хьан моттарехь, иштта, вершни дайна. Сан мохь бу-кх, вот, я с этим родился, эр дара-кх ас, оьрсийн маттара олуш. Иштта, Хьан цӀийца ду-кх и, къоман хьан мохь бу? Суна цу тӀехь шеко йоцуш хета-кх, и, иштта Дала ша цхьана агӀор, цхьа хӀума дан дезаш долу-м цхьана тӀедуьллу-кх. Иштта дукхах болу нохчий и мотт кхио, и мотт дӀабахьа кхидӀа кхоьллина бу-кх ас тӀехь. ХӀара мотт бахьана доцуш ца дисна-кх вай 13 шарахь, 30 шарахь, цул хьалха. ХӀара дерриге бахьанаш тӀехӀиттича, хӀара мотт ба ца бовш хьадаьхкина геройка эр ду-кх цунах. Турпалалла ю-кх и соьга хаьттича, вай къоман турпалалла. Аса-м хӀун динера цу тӀехь вуьшта, вай къомо и кавказский тӀом беш, цул хьалха, массо а нашествие еш хенахь ларбеш хьабеана и мотт, ХӀокху Нохчийчохь кӀеззиг долуш долу къоме ларбалар, и соьга хаьттича, цуьнан турпалалла ю. ТӀаккха вайл тӀаьхьа богӀур бу и ларбеш шортта кӀентий, вайл хьалха баьхкинарш. ТӀаккха ахьа дуьйцучуьнга ладоьгӀча, вай хӀораммо цхьа дакъа лаца деза нохчийн маттахь, и кхин орехь, хӀора а шайн корматаллица. ТӀаккха муха, хьенах тардийр дара вай, и бӀов юй, бӀов юттучу хӀораммо кхера буьллуш, тӀулг буьллуш, хьалаюттуш ю-кх вай. Вай къоман бӀов жима херцанехь, йоьжжехь, иштта тоеш схьадогӀуш ду-кх вай. Иштта хуьлу-кх, хуьлу? ХӀинца адамийн дахарехь цхьа дозалла деш хӀума хила деза цо. И воккхавеш хӀума. И нохчи ву боху дош дуй, со доьшуш хилла со, армех хилла со, докторский йина, кандидатский йина, массо а оьрсашна юкъахь, кхечу къаьмнашна юкъахь дуккха хьавеана со, кхечу пачхьалкхашкахь, германский къаьмнаш, эр ду-кх цунах, английский мотт болчохь, немцойн мотт болчохь, миччи къоман махка кхачарх, миччу пачхьалкх кхачарх, и нохчи боху дашо юьхькӀам бина-кх со. Цундела и кхио массерий вай, вайна цо юьхькӀам барх терра, вайна цо хьаделла юьхькӀам буй, цунна дуьхьал вай оцу нохчийн маттана, нохчаллина юханехьа дӀалуш хӀума хила деза аьлла хета суна. Массара ша-ша волавелчахь, и кхиош, и буьйцуш, эцу тӀехь Ӏилман болх беш къахьега деза аьлла хета суна. Цхьамма хатта мега тӀаккха. Дика ду, вай нохчийн мотт кхиор бу, вай Ӏамор бу, вай хьоьхур бу. Амма хӀинца хӀокху заман мотт ингалс мотт бу, оьрсийн мотт бу, Ӏарбийн мотт бу, дуьненан юкъара йохка-эцаралла хьо лело воллуш валахь, ингалс мотт Ӏама беза хьуна. Россехь ваха воллуш валахь, оьрсийн. Дин мотт Ӏарбийн. Нохчийн мотт хӀун пайда болу вайн, олий хотту-кх цхьаволчунна. Цунна хӀун эр дара? ХӀунда оьшу вайн нохчийн мотт? ХӀинца гиннара цу тӀевеача, хӀинца сайн дахарехь могушалла массерчул гӀоле ца хилла сан, цхьацца сайн бахьанаш ду сан цу тӀехь. Сайн дахарехь бахамаш массарал баккхий ца хилла сан. Сайн дахарехь дахар массерал деха хир долчух тера дац-кх сан. Кхалха дезаш ду-кх вай. Амма сайн дахар тахана дуьнен чу дехаш долу 8000 миллиард адам ду боху кху чохь. Кхул хьалха 102 миллиард даха дехна дӀакхелхина боху вайн. Кхин тӀедогӀур долуш миллиардаш адамаш ду-кх вайн. Цаьрца цхьаьнццех хуьйцур дацара-кх ас. Иштта вай мотт буй, и цхьаьнццех уьш тахана Ӏилма цо деанехь, тахана эцу кхечу метто Ӏилма деана-кх вайн, кхечу матто дуьненан юкъара мотт бу, бизнес мотт бу, дин мотт бу. Церах цхьаьллиг цхьаьнца вай мотт хуьйцур бацара-кх ас. Цуьнан бекар, цуьнан чулацам, цуьнца алалуш долу чулацам буй. Дагара дийца. Цхьаьллиг цхьана маттахь, кхечу маттара и дийцалур дац. Иштта сай пример, сай масал хӀунда далийра, масалш. Со цхьаъ ву ма ца боху ас иштта. Мел верг хир ву-кх и шен дахар хуьйцур доцуш. ТӀаккха вай мотт, вай культура, вай муха хуьйцур ю? Вай нохчийн дош кхолла ма кхоьллиний. ХӀара вай нохчийн культура, и тахана селхана кхоллаелла ма яцара. ХӀинца ахь хьаэцча дукха йолу культураш, вайл хьалха яьхна культураш, уьш тахана академический название ма яй царна, елла кобанская культура, хазарская культура, скифская культура, сарматская культура, убейдская культура хуьлийла, там, шумерская культура. Уьш царна тахана бехачу наха елла ма ю уьш. Уьш цхьана хан чохь вай дай, царна тӀера хьайогӀуш, цхьа силсила ма яй вайн йогӀуш ерг. Вай ечу меттехь кхиа ма дац и вай. Ечу меттехь цхьана пачхьалкхо вовшах тоьхна, кхолладелла дац нохчалла. Цхьа цӀеххьана гучудевлла дац вай? Делан лаамца, Делан лаамца хила дезарна, хӀокху дуьненна эша а эшарна, Делан лаам хиларна, дуьнен чу девлла, хӀокху политический тӀегӀа ю-кх дуьненан. Цу тӀехь вай меттиг дӀалаца гӀерташ дохкуш ду вай, 1 миллион бен вай дацахь, цхьа ах бен дацахь. Вай дика меттиг дӀалаьцна. Ас хьалха ма-аллара, нохчий бохучу дашо дӀакхаьччохь суна бухахь, со нохчи ву аьлча, кхин хӀумма дийца а ца еш аса. Оццул суна юьхькӀам эца нохчий бохучу дашо дина хилча, ас хӀара мотт Ӏамийна, хӀокху маттара статья язйина, киншка язйина, эца нохчий боху хӀуманна Ас дӀадала ца деза. Со вехачу мурехь, ас къахьега ца деза цу тӀехь. Соьга хаьттича, вайна тӀехь ду оцу маттана хьалха. Бакъ ду-кх, хӀинца Нохчийчо шайн мотт ден ца бича. Ден бе ала ца лаьа суна, вай мотт белла бац. ЧӀагӀ ца бича эр ду-кх. Хьан чӀагӀ бир ду? Вай цхьанне оьшуш дац-кх вай доцчарна. Руслан, и хӀинца вай мотт хьалха ца хилла-кх вай язбеш. Язбеш хилла, цхьаццхьаммо язбеш хилла, моллас язбеш хилла, цхьа жимма Ӏилман тӀехь, дуьненан Ӏилман тӀехь болх бинчо язбеш хилла. Амма цхьа шуьйра могӀарерчу нахана юкъахь даржина ца хилла-кх. ХӀинца и язбан безар хӀун ду хьан дошам хьокху? ХӀинца гой хьуна, муьлхха къам таханлера дийнахь йоза доцу къам буй, мотт буй, цунна хӀокху дуьнен чохь хала хир долуш ду биса. ХӀунда ду, вот хьан хаттарна жоп, хӀунда ду? И хӀинца хьаоьцур вай чолхе предложение олу, чолхе предложение, простое предложение, сложное предложение ду-кх и оьрсийн маттахь, чолхе йоцу предложение, чолхе. И чолхе предложение кхоллаялархьама, цуьнца болх бан, цо болх бан, цуьнца апеллировать дархьама, йозан мотт хила беза. Йозан мотт боцуш долу къомана йозан маттана и оьшуш яц. А таханлера дийнахь вайшимма вовшийца буьйцу академический мотт эр ду-кх хӀинца. Цу тӀехь чолхе предложение йоцуш хуьлийла ма дац и вайшимма. Иштта йозанца бен фиксировать ца далуш, дӀа ца язлуш, йозанца бен кега ца далуш, Ӏилманаш ду дуккха, йозанца бен лела ца луш. ТӀаккха и йоза ца хилча, цхьа а Ӏилма кхиалур дац тӀехь. ХӀинца вай хьаоьцура анатоми, да, вай юьйцуш йолу медицина. И йоза ца хилча, адамийн коьртана хьалаца Ӏаламат йоккха информаци ю. Вай маса агӀор чудогӀуш ду вайна информаци хьайлахь. Цхьаъ хьуна хазарца ю, шолгӀа хьуна бӀаьрга гарца ю, кхоалгӀа ахь куьйгаца и элп дилларца ю, диъалгӀа и хьуна вовшах тесна гарца ю. Массо а агӀор хьайогӀуш ма ю и Ӏамош йолу информаци. Беккъа буьйцуш бен ца хилча, устное творчество олу цунах. Цунах рудимент хилла вайна юкъара дӀабер бу и. И хӀунда бер бу? Ахь дуьйцуш долу оьшучуьра дӀа ма даьллина. ХӀинца оьшуш йоцу хӀума юкъара дӀа муха йолу? И оьшуш йоцу хӀума юй, и дахарехь яхо хала дуй. ХӀинца и оьшучуьра дӀабаьллачул тӀаьхьа, нохчийн мотт буй, и оьшучуьра дӀабаьллачул тӀаьхьа, и шекар тӀоьрмиг чекхбалар баш хьесап доцуш, и дӀабер болуш бу. Велларг денван гӀертар санна ду-кх? Ду, и дӀабер болуш бу. Цуьнан хьашто хилар и ду вайна лардан дезаш дерг. ХӀинца где-то 80-гӀа шерашкахь дуй, синкъерамаш, белхаш дӀабовла герга бахана юкъара аьлча, эцу синкъерамехь йолу тхьамда цхьаьна, йоӀарий тхьамда, кӀентий тхьамда цхьаьна, суна чу гӀерташ реза бацара-кх уьш ас аьллачунна. Целый институт яра и, 4000 шарахь нохчийн культура. Ас хӀинца и хьаолуш дерг не то, что вай нохчий долу период йоцург, цул хьалха хилла долу культураш цхьаьна юьйцу ас. Иза 3-4000 шарахь хьадаьхкина гӀиллакхаш ма дай уьш. И гӀиллакхаш юкъара дӀадалара боккха эшам хилла ца Ӏаш, вайна цхьа боккха хийцам хила тарлуш хӀума дара-кх и. Хи йист дӀаелла хьуна, синкъерам юкъара дӀа. Ши институт ю уьш культуры юкъара дӀаяьлла вай къоман этнический. Вай къоман юьхь ма ю, цу къоман гӀиллакхаш довзийта гойтуш ду-кх цо. ХӀинца уьш дӀайовлара, эцу фольклорехь уьш дӀайовла яс меттиг ма ца йисний, уьш дӀайовлчера меттиг хьалаьцна, Инстаграммо хьалаьцна, ТикТокко хьалаьцна, кхечо хьалаьцна. Вай хӀинца хьаэцна хьаьвсича, и Инстаграм, ТикТок уьш цхьа-цхьа академический ресурсаш ма яций уьш. Уьш фольклорный ресурсаш ю. Вай эцу фольклоран хьашт хилар дуй, и ду цара хьалаьцнарг. Вукханхьара синкъерамаш, егги хьошалла, синкъерам, хи йист дӀаяьлча, и ясъелла меттиг ю цара хьалаьцнарг. Адамийн дахарехь, адамийн кхетамехь, адамийн философехь. Яс керла меттиг ца яьккхина цара вайгархьа. Вай ясъелла меттиг дӀалаьцна цара. И доцург хӀинца вай дуьйцуш дара-кх вай, къамел дӀадоладалле дуьйцуш дара-кх вай. Оцу Инстаграм тӀехь товш дерг доцург хуьлу, тӀаккха и вай хьалха хӀинца. Керла гӀирс ма бу и? Керла гӀирс бу. Хьалха вай синкъерам болуш, нохчий шайн оьздангаллица, шайн барамца тхьам долуш, тхьам доьлуш, и кегий зудабераш муха хила деза, уьш Ӏама а деш, кӀентий Ӏама а беш, и шайн гӀиллакхаш баххаш вахьадоьхкина дара цигахь. ТӀаккха хӀоранна ша муха лела веза хаьара. ХӀинца хӀора а ша ву, эцу камера хьалха а волий, я йолий. ТӀаккха хӀуъу дан тарло-кх цо эцу тӀехь, массара до бохург дац вай. Амма шайн барамаш, бехкамаш билгал бац-кх цигахь, хӀинца а билгал бац-кх уьш. Дозанаш дац иза бехкаме. И дозанаш кхолладархьама бӀешерашка, эзаршара хан еза. И вукхеран дозанаш иштта кхолладелла ма дацара. Атта кхолладелла ма ца хилла, уьш тухуш, Ӏуттуш, вуьйш, воккхуш, юкъахь цхьа барт хуьлий, консенсус эр ду-кх цунах, юкъахь цхьа барт хуьлий, хӀан-хӀа, кӀентий, хӀара тӀеман гӀаманаш вай синкъераме кхехьча дика хир дац, вай вовшийн дайина чекхдевр ду. Вай синкъераме хьуш шен ловзар гӀирс хила беза аьлла, юкъаех ма яй и парадный шелтанаш. И шен ма-барра болу мукъа хьалацалуш йоккха шелта гӀаманаш вай синкъерамаш кхоьхьуш хилахь, вовшийн дайина чекхдаьхна хир ма дара вай. Иштта кхолладелла ду и гӀиллакхаш, яс меттехь кхолладелла дац. А хӀинца эцу керла ресурсаш чохь керла дозанаш дац-кх цигахь. И дозанаш Ӏедале тохалур дац, я цхьаллиг цхьана организацига тохалур дац. Адамийн философехь кхиа дезаш ду уьш. ХӀара-м хаза ма дац аьлла. ТӀаккхий бен Ӏедале чӀагӀ ца ло и хӀума. А вуьшта чӀагӀдича, хӀете-вете къайлаха леладо. ХӀинца нохчий хьадогӀуш, йоӀ маре яхар, кӀант зуда ялаяр, там, синкъерам, гӀиллакх, массо а хӀума, иштта юкъахь исключение ца хуьлу бохург ма дац, юкъара даьлла, галдаьлла хӀума ца хуьлу бохург. Ну, дукхаллий терхьехь, дукха долчу агӀор иштта хуьлу бохург ду. Иштта дӀадаха деза бохург а ду-кх? Ду, ду. ХӀинца хьаэцча ахь и ресурс, Инстаграм хьаоьцур-кх вай. Вай цхьанне иштта оьшуш гӀирс бу. Муха лелабо хьаьжжина ма ду. Хьаэцча, цу чохь эцу адамера оьшуш цхьа а гӀиллакх дац-кх, цхьаллиг цхьа цуьнан хьуьнар дац, эхь ца хеташ хилар доцург. И цхьа гӀирс бу-кх цуьнгахь хила безаш. Вот и эхь ца хетар хьаэцна, шен юьхь цу чу а оьхьа, кхидӀа болх бича ваьлла-кх. ТӀех паргӀат хила везаш ву-кх. И вуьшта болх бийр бац. И ду-кх. ДегӀан меженийн дошам дуьйцуш ма дара вай. ТӀаккха тӀедолху вай цунна. Иза хӀун ду и дегӀан меженийн дошам? ХӀинца гой хьуна, хьаэцча, куьг, ког, лерг, бӀаьрг, и меженаш, гуш йолу меженаш ю. ТӀаккха доӀа, Ӏонжур, жаннаш, тӀаккха юьхь, ден юьхь, тӀаккха тайп-тайп юккъехь хьуна гуш йоцурш ю, пехаш, дог, кхидерш. Ну, адамашна юй яхуш. Со воллучу хенахь суна иша хир яц моттар, нохчийн маттара. Неологизмаш эр ду-кх ас тӀехь. Килла дешнаш кхолла дукха деза а ца дезара цигахь. ХӀунда ца дезара, кара-каро аша нохчийн маттара и дош хьакарийра суна. Оьрсийн маттара да доцу дешнаш дуй цара латинийн маттара хьаэцна долу. Нохчийн маттара дош меттигаш ю. Вай олу, вай мичара девр ду нохчийн маттахь анатоми дешнаш. Анатоми таханлера дийнахь и хӀинца медицини бух биллар цӀераш юй, анатоми хила езаш ю. И хӀунда оьшуш ду, и хӀун ю, хӀинца ахь хаттар деш хилча, хьайлахь, вай тахана больнице доьлху. Вай больницехь оьрсийн мотт ца бийча ца довлу. ХӀунда ца довлу? Массо а хӀума отраслевой лексика олу цунах. Массо а хӀуманна цӀе оьрсийн маттара ю. Я английский маттара ю, я латинийн маттара ю. Тахана хьо машен тайийта воьду-кх, цига хьо оьрсийн маттара ца дуьйцуш ца волу, генератор, кхег, кхег. Блок, цилиндр бо. Вайна отраслевой словариш еза. Уьш йина а ю, физический ю, математический ю, анатомический ю, хӀинца медицинский тӀехь цхьацца белхаш беш ду тхо. ТӀаккха и отраслевой словариш хилча, язъечо цу тӀехь язъян йолийча, тӀаккха передача йочо передача йолийча, Ӏилма кегочо Ӏилма цу тӀехь дича, тӀаккха жиммала адамийн син тӀумах дӀайоьру и терминаш. Вай йош а хилла юкъара дӀайоьлларш ю архаизмаш. И эшаш ца хиларна, кхинаш лелаян. Вай багахь лелаш, хӀинца лелаш ерш ю. Адаман нохчичун шена ца хиъча, уьш яц моьтту. ХӀинца экватор боху дош ала дезаш меттиг нисло-кх цунах, терминийн словарь ма яй, еккъа дешнийн словарь яц. И терминаш тӀехь экватор чего-то ала дезаш нисло-кх, и экватор боху дош масийтта маттахь и цхьа дош ду-кх лелаш. Дуй хӀинца экватор ду-кх. А нохчийн маттара и дош шен вай маттахь лелаш ге йистел дош карийра тхуна. ТӀаккха иштта дешнаш шортта а карий. ХӀинца хьаэцча и дошам, анатоми дошам, хӀунда оьшур ю? Эца медицини, здравоохранени вай могушалла Ӏалашъян министерствехь йолуш йолу урхаллаш, йолуш йолу больницаш, кхераш ю, йина дарбанзийнаш. Цигахь бийцархьама вайх къам хила гӀерташ вай далахь, вайх пачхьалкх хила гӀерташ вай ялахь а, вайна цигахь бийца мотт оьшу. ДӀабазбина бух хилла а и оьшу вайна. Тахана массерий багабилла вайга и ца лахь. Ну, Нохчийчохь шиъ бу государственный мотт, цхьаъ нохчийниг бу. Хьайх эцна нохчийн мотт бийца бакъо йолуш ву хьо, хьоьга хьан бийца безаш бу и. Хьайга денбе боху, Ӏедало денбе боху, паччахьо денбе боху, денбе боху. ТӀаккха и бохуш хан вайн дукха еана яц. ХӀинца цундела, соьга хаьттича, массо а отрасли эр ду-кх цунах, хими, биологи, физик, уьш йигге вай яйина бух биллина охьабелча, тӀаккха муьлхха политический хьолехь, муьлххачу расклад эр ду-кх цунах, дуьнен чохь мел баккхий хийцамаш хиларх, юхур йоцу бӀов яра. А важа тӀулгаш тӀе кӀел дахкари, бахамаш вовшах беттари, оьрсийн маттара эр ду, всё это средневековье. Тахана дехар долуш долу къоман хьашто, оьшур йолу, уггаре оьшур йолу хьашто мотт, йоза, Ӏилма. ТӀаккха хӀинца ойла йоккху вай, хӀинца дошам хӀоттор къаьмнан пайдена хиларе терра, цул сов и стеган лар ю и юьтуш цо дуьненахь. И доцург дине дилличи ахь дуй. Дошам хӀотто, хьайн къоман мотт ларбар деза хӀума ду, хӀунда мохк беза боху Дала, боху пайхамар, боху, Ӏалайхиссалам. И доцург лоьрийн дегӀан межийн анатоми дошам хӀоттор муххале дика ду, хӀунда аьлча цхьа са, цхьа адам дендинчо аьлла ду, массо а адамаш дендинарг санна ву аьлла. ТӀаккха мел деза хӀума ду и нохчийн маттахь и Ӏилма, цунна бух хилар. Суна хӀинца, суна аса цунах пайда эцна хӀинца. Суна дуьххьара соьга кхаьчча чӀогӀа самукъадаьлла, беран тайниг кхаьчча муха хуьлу? ЙоӀан аьлча, я кӀантана машен кхаьчча. Оццул хазахетара суна. И доцург, тӀаккха кхин цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Дошам хӀотто нах буй дукхахьолахь, Ӏилманчаш эцу маттаца бен болх беш ца хуьлу. ХӀинца хьан дошам кара кхаьчча, сан кара кхаьчча, хӀара хьан хӀоттийна иштта лор ву, хӀара важа аьлча, чӀогӀа самукъадаьллера сан. ХӀунда аьлча со мел метта Ӏилманча велахь а, оцу лор санна, оцу лоьраллин болх со хууш хир вац. ТӀаккха оцу лоьро шайна гинарг, шайна зеделларг тӀехь дешнаш кхоьллина а ца Ӏаш, юкъатоьхна а ца Ӏаш, шайна гинарг, зеделларг цхьаьна дуста а дустуш, оза а узуш, дӀанисдо оцу дошам тӀехь. ТӀаккха вай хӀинца механик иштта и хӀума дан хууш хилча, вай лор и хӀума дан хууш хилча, йохка-эцархо и хӀума дан хууш хилча, хаза бух хир бара ала гӀерта суна. ХӀинца и муха дона аьлча, ша говзанча вуй, и воцуш словарь хӀотталур яц, дошам хӀотталур дац вайга. И говзанча хила везаш ву вайн. ТӀаккха дукха йолу дошамаш дуьнен чохь йолу, эца говзанчаш буй, хӀинца хьаоьцур вай механический словарь, хьаоьцур вай технический словарь. И уьш муха хӀоттийна ю? Эца говзаллехь болх беш болчу наха хӀиттийна ю. Иштта хӀинца лоьрийниг хӀоттийний вай, хӀинца анатомийниг. И анатомийниг бух бен бац. Цу тӀехь дуккха а бу болх бан безаш. Эца тӀехь бинарг и собирательный эр ду-кх, лахьош болх бу цу тӀехь бинарг. Ӏаламат дуккха къахьегна цунах, айса доккха хӀума дина аьлла ца бац, и лахьош. ТӀаккха и хӀинца кхидӀа, и ша анатоми тӀехь, оцу лоьрийн Ӏилман тӀехь, эца словаро тӀетоьхна хӀумма дац. ХӀинца карахь болуш долу къаьмнаш дуй, шайн маттахь лоьрийн Ӏилма Ӏамош долу. Церан киншкашийн уровне кхочуш и яц. Ну, мел елахь, церал оьшуш яцахь, тоьлуш яц и. ХӀунда яц? Цул хьалха биллина бух бац цхьана стага йина. ХӀинца сан карахь йолчу заманахь ялх аспирант ву, шиъ докторант ву. Юха шарахь хьавогӀуш кхин пхиъ хир ву баха. Иштта ординаторш бу сан цхьа ткъа, со оьхуш институтехь. Цаьрца болх беш ву со, и болх безар болуш стаг вуй, и цунна дӀабала. Цхьана адаман дахарехь вовшахдетта дукха Ӏилма ду и. Цундела цхьаъ, шиъ, кхоъ кегий нах карабой суна, иза тӀехь болх бийр болуш болу. Цаьрца болх бина, кхидӀа и кхиор долуш ву со. ТӀаккха и эца анатоми тӀера хьалха гистологи хуьлу, физиологи хуьлу, кхин хуьлу, кхин хуьлу. Эца анатомехь, физиологехь, гистологехь бац и Ӏилман болх. И Ӏилман филологехь бу и. Дукхах берг филологический болх бу и. ТӀаккха анатомехь болх бархьама, цкъа хӀара хьаэцна оцу къомо, я мотт тӀе. ТӀаккха эца маттахь язъян еза. Иштта ду-кх. ТӀаккха ахь бина болх бух бу эр ду-кх вай, юьхьанцара бу и, тӀаккха бух бу и. ТӀаккха хӀинца хаттар хӀун дара сан, къомо наха тӀе муха эцна те дошам? ТӀаккха хӀун олу хьоьга наха? Деллахь, хӀинца хьуна бакъдерг дийцалахь, дуьххьара цхьа 1000 йинера оха, хӀинца эца тираж тӀехь ма гой хьуна. Эца 1000-х цхьа ши-кхо бӀе-м оха оьшучунна, ца оьшучунна дӀаекъера, цхьа а уьш йоьхкина яц, Академия наук некоммерческая организация, тхан йохка йиш яц уьш, Академия наук арахецнера. Юха уьш цхьа 700 иштта йиснера-кх уьш. Цхьамма йоьхуш, цхьаъ вогӀий, ишколерчо вогӀуш, институтера вогӀуш, кхечу пачхьалкхера йоьхуш. ХӀинца хӀун хила еза, Аугсбург олуш цхьа гӀала ю Германехь. Цигера библиотекера письмо деара-кх соьга, пхи кинишка яийтахьара шаьш ахча лур дара, аса-м совгӀатана яхьийтира царна. А хӀун деш хиллера? Цигахь тӀе а богӀий, оцу Мюнхен юххехь Ӏаш нохчий хилла, нохчийн маттара юьйш ю хӀара литература олий шайн тӀаьхьа ца кхуьуш, нохчийн маттара яккхий библиотекаш ю церан эзар шарахь лаьттина. Германия. Германия. 12-й векера ю моьтту суна университет. 800 шо долуш. Кхузахь шайн хила еза кинишка аьлла, иштта запрос йина, кхечу пачхьалкхе цара еха а йоьхуш, дӀаяхьийта. И 1000 чекхъевлла ца Ӏаш, юха кхин Российское агентство печати и информации бохуш яра, цара кхин 3000 араяьккхира. ХӀинца церах, хӀинца веача, хьошалгӀа веача стагана лон шена аьлча, масийтта стага яхха соьга, соьга цхьаъ яц кхин яла хӀинца, данный момент карахь сан яц. Райком Дадашевс лур ю аьлла суна, ши-кхо вуьшта карахь яц. Йиха а яха елла ю ас и нахана. ХӀара сан ю бохуш, тӀаьхьаваьлла елла а вац со, йиха а яха елла. Нахана оьшуш болх хилар ду-кх и. Нахана оьшуш. Кхечу махкашкахь нохчийн Ӏилма Ӏамош, нохчийн мотт Ӏамош нах хилар, письмо даийтий, кехат даийтий кхечу махкера, Урданера, Сирера, кхечанхьа, дуккха нахана яхьийта. Доккха гӀуллакх дан ма ду хӀинца, Ӏилман мах хуучунна боккха болх бу и. ТӀаккха хӀинца Эрданехь волуш хьалхе дуьйна цунах лаьцна дуьйцуш хезна суна. ЧӀогӀа самукъадаьллера суна, суна PDF кхаьчнера, боккха болх а хийтира суна, нахе дӀадуьйцуш хьажал, иштта вай маттахь, иштта олий хаьий шуна, хӀокху меженахь, вукху меженахь. Боккха болх бан бу, тӀаккха ахьа ма боху Германера тӀехь, арахьара нах тӀехь, и болх бехаш, тӀаккха безаш хилча, кӀезиг хӀума дац кхин. Университетехь хьоьхуш ву-кх хьо. Дукха хан хир ю хьо хьоьхуш? 30 шо герга. 30 шо герга. Юкъара вуьйлуш, хьавогӀуш, аспирантура, ординатура царна. ХӀинца дешархой буй, маттана тӀегӀертар муха хета хьуна хӀинца? Лерийн хӀуманаш ма хьуна хаар ду цигахь, амма вай мотт буьйцуш хилчи. Нохчийн маттана тӀегӀертар муха хета хьуна? Къаьсттина хӀинца лоьраш Ӏамош ву-кх хьо? Майра, муха ду хаьий хьуна хьал? Ахьа мел чӀогӀа тӀетеӀийча, хьан оьцур боцуш бӀостбевлларш бу. И дош ца хеташ, и мотт шайна хиъча эхь ду моьттуш берш бу. А и беза а безаш, тӀе а бохий, ваша иштта, и хир ярий, иштта, шена иштта хир ярий, хӀу, и муха ду олий хоттуш берш бу. Иза доьшуш болу нах бу хӀинца студенташ. Уьш вай къоман, хӀинца хи чу хьаьжча, куьзган чу хьаьжча сурт ма дай, вай къоман дика долу сурт ду и. ХӀунда аьлча вай хӀинца баккхийчеран сурт, догӀу бухахь долу къона сурт ду и. И сурт муха догӀу аьлча, хӀинца цхьа 10% бераш и буьйцуш, бийца гӀерташ бу, юьртара хьавеана, юьртахь кхиа а кхиа, ван вина волу кӀант, Нохчийн мотт буьйцуш цхьа гӀуллакх ду кху олехь. Иштта дукха бераш ду. Оьрсийн ду-кх олуш, плачевная ситуация олуш, белхаме яьлла. Ну, кхечу къоме хӀара хьал хӀоьттина хилча, белхаме яьлла хир яра хӀара. Ну, вайна халонаш тӀехӀиттина хиларна, вайна вай мотт бовр бац аьлла хета суна. Цундела белхаме яьлла яц хӀара ситуация, амма дика кхерам тӀетесна. Наггахь волу студент вуй хӀинца, 100 сов ву тхан цхьана курсехь. Ну, церах 10 валахь, 15 валахь, нохчийн мотт буьйцуш, безаш, оцуьнца бала болуш хуьлу. Доьлда, соьга хаьттича, иза ша дика хӀума ду-кх хӀинца. Ша верг а мотт безаш хир вац, ша верг а ойла цунна тӀехьа йолуш хир вац. ТӀаккха иттех хилчи, оцу иттамо дика бийцичхьана, цара цунах лаьцна дошам хӀоттийна, зорбан къамел ду, и статья язйина, цхьаъ дина дича, жим-жим даржар ду аьлла хета суна хӀинца, хӀунда аьлча Ӏарбийн махкахь а хӀинца со Ӏийна ву-кх, Ӏарбийн дешар дешна ву со. ТӀаккха цигахь ца хуьлу мел верг, ша верг а, иза Ӏарбийн маттана тӀегӀерташ. Цхьа пӀелгаш тӀехь багара ца баллал хуьлу уьш, амма цара доккха дакъа лоцу оцу юккъахь. ТӀаккха дика-дика суна, ахьа ма боху, лийр бу аьлла ца хета суна, цхьа деллур болуш санна хета суна, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца вай мотт нахана марза муха бийр бара? Марза бар гӀуллакх дуй, это иза мотт бовзийта, безийта масийтта канал ю-кх. Ешар культура. ХӀинца хӀара киншканаш ахьа хьаэцча, хӀинца хӀара фольклор ю-кх хӀара, юй? ХӀара фольклор ахьа хьаэцча, аравалий, волалой, хӀара ахьа еший алий хаттахь, хӀинца хьаэцча, ва сарахь, суьйренца, бузучу малхаца, цу кӀайчу гӀовталца, исхаран чоийца, чо чехка чоьлакуй бӀаьштиг тӀе отоьттуш, ша веана кхечар бах и юсман тойсун. И хьаэций хӀара еша алахь, и еша хууш хир вац хьуна иттаннах цхьаъ. Хууш, ахьа дуьйцу, еша а еш, цунах и илли хууш хир вац хьуна. Массарна хаа дезаш вай барт кхолларе илли ду-кх и, дуй? И ешар культура кхиор некъ бара аьлла хета суна. Ешар культура. Университетехь лоьрашна царна нохчийн мотт бу-кх хьоьхуш. И чӀогӀа дика хӀума ду аьлла хета суна. Массо а факультетехь, суна ца хаьа, хила там буй, иза жима сов баккхар. Ишколехь йолу сахьташ суна хьан хетарехь, и бераш хьакхаьчча, суна хӀинца эццахь долу хьал ца хаьа, уьш совдаха дезара аьлла хета суна. Нохчийн географи ерг, нохчийн истори ерг, нохчийн маттара йийр ю-кх, хӀунда ца еш ю, кхечу маттара ца еш. Уьш совдаха, иза проблема, цунна ойла еш, Министерство образования, вай институтехь баккхий дика Ӏилманчаш бу, ас лара а лоруш. Уьш хир бу аьлла хета суна, ну, кхин а и жигара даьккхича, дика шарлар бу. Иза цхьа канал ю. Может, цара-м и деш хила там бу хьуна, хӀинца сан цунна и дац аьлла ца боху ас. И хьалацар, насколько мел дика деш ду и ишколашкахь дӀалуш ду. И ду. И тӀаьххьара отраслевой словареш кхио езар. Конкурс объявить дина, анатомия хуьлийла, гистология хуьлийла, допустим, биология хуьлийла, там, зоология хуьлийла. Йош ша ю уьш хӀинца, дика дошам аьлла, цхьа дика ресурс ю, СалавдихӀар йина, Академия наук йина. Ӏаламат дика ресурс ю и, кхин хуьлийла йоцуш, чохь любой муьлха дош хьакаро хӀуъа дан. Оцу чохь хӀара вай словарь ю, оцу чохь кхин шорта словареш кхиош, вовшахтухуш. И словареш вовшахъетташ болу нах буй, иза хала Ӏилма ду и. Сам хӀинца кхин Ӏилма санна, айхьа цхьа хӀума язъеш, хӀинца статья язъеш хенахь, муха бохура цо, эх, пройдоха я бахара цо ша язйича, хазлуш хӀума дуй и. Иштта и эцу Ӏилманчан самукъадала хӀума кӀезиг ду цигахь. Эцу словарь тӀехь. И араелча хьуна баркалла аьлла хила там боцург, айхьа кегочу хенахь хьуна хаьа, и хьо ву словарь хӀоттош. Ас хӀоттийна. Ӏаламат йоккха объём, белха объём ю цигахь, ша нудный Ӏилма ду. И нах цхьана агӀора общество йина, хӀума йина, словаристаш вовшахтоьхна, Союз писателей санна, я цигахь далахь. Вот с ними тоже нужно было работать. Цаьрца болх бича, жим-жигара дер дара аьлла хета суна. Иштта цхьа пачхьалкх подход еза цигахь. Пачхьалкх подход я ю нохчийн меттан до, шо объявить до, де объявить до. История, да. Кхачам боцуш бу-кх, хӀинца эца, муха эр ду, эца боданца болу къийсам бу. Серло йохьуш долу. ЦӀа чекхбер болуш ма бац. ЦӀа чекхбер болуш ма бац. Цундела и вайнах санна, даима хӀинца суна, ас элира кхуьйда, вай къамел долуш суна, даима там бина нохчий боху. Нохчий боху дош дуй, юьхькӀам бина суна, там бина суна, со мичча вахча со нохчи ву аьлча, юьхькӀам хьалакх суна. И юьхькӀам вайна кхидӀа безий, тӀехь бохучарна? Со армехь дӀакхаьччу хенахь, со нохчи ву аьлча, ас хӀума дийца а ца эшара, бухахь кийча дара со муха хила веза. Соьл хьалхара дӀабаьхкина кӀантарш гайтинера. Деша дӀакхаьччу хенахь, цигахь иштта дара. Хьо ледара хила ца везий, хьалха цигахь хилла къонахоша лелийнарг дуьйцуш. Яхье воккху. Яхье воккху. Иштта, нагахь санна вай хӀара сийсел, хӀара беркате хӀун дуй хьадогӀуш долу. И вайна хада ца лаьий, вай меттан йолу юкъаметтиг кхин чӀагӀъян езаш ю-кх вай. Бакъ ду-кх и. Руслан, Дела реза хуьлийла хьуна. Ахь дуьйцучуьнга ладогӀар кӀордор дац вайн. Амма хӀинца вай хаттарш чекхдевли, хӀинца тӀетохам буй хьан, хӀума тӀетоха луур дарий хьуна? Хьовсархошка ала лаар дарий хьуна хӀума? ТӀетохар хӀинца гой хьуна, хӀинца дуккха къахьегна, аса а хьегна, дуккха наха а хьегна, оцу мотт тӀехь, оцу дошам тӀехь. ХӀинца хьалхалера ресурс олу-кх оьрсашна, хьалхалера нуьцкъала сайгахь а йолуш, дукхах долу дахар хӀинца вайн лаахь а ца лаахь, 60 шо долу тӀе тӀехьа ду. ТӀаккха хьалхалера нуьцкъала соьгахь а йолуш, хьалхалера дахар сайла хьалха а долуш, со нисвелча, хӀинца юха иза некъ бен ас бийр бацара, и нохчийн мотт кхиор гӀуллакх дуй, иза тӀехь айса сискал лаха а ца яхча, сан волу цхьа сискал ца йохь, хӀума ца йохь, ас и кхин сов боккхур бара. Шен жимма корматалла йолчо, сан и ала мел елахь бакъо ю аьлча нийса хир ду ца хаьа суна, я и сайн ала бух бу аьлча нийса хир ду ца хаьа суна, сайн ала цхьа бух болуш хӀума хууш бах ас, ша жимма шен дахар энерги йисинчо цу тӀехь болх бича, сайн беша асар дан веанча санна хаза хета суна, цо дийриг къоман хьалха, цо дийриг турпалалла ю аьлла хета суна. Это особая героика. Тахана вай тӀом ца бичий, цхьа а хӀума ца дичий, вай даккхий кхиамаш ца баьхчий, оцу матта тӀехь кхиам баьккхичий, хӀу буьрсачу дуьнен чохь вай дийриг йоккха турпалалла ю-кх. Руслан, Дела реза хила хьуна. ТӀаккха Дала мукъалахь вай оха ахь динчу хьехарах пайда оьцур бу. Вайна Дала мукъалахь хьох масал хили. ТӀаккха вай хьовсархошна шеко йоцуш, чӀогӀа хазахетар ду хӀара хӀума, хӀунда аьлча, иштта белхаш дина нах а нохчийн маттахь, нохчийн йоза кхолларалле Ӏер ду-кх вай литературехь. Вайна оьшуш бу, вай лара безаш бу, хьалха герзий, шаьлтий бохуш, чӀогӀалла, ницкъ хилар гойтуш волчун чӀогӀа ларам бора вай. Амма дешначун дин Ӏилма хилла ца Ӏаш, дуьненан Ӏилма дуьйцу вай. Ларам ма кӀезиг хиллий-те олий хета суна. ХӀинца цхьа дика, ахьа ма боху, нах тӀегӀерташ бу оцу балхана. ТӀаккха соьга хаьттича и нах бовзийта беза. ТӀаккха хӀокху хьовсархошна хьо вевзаш хир ву, ца вевзачунна хьо дӀавовзийтар чӀогӀа тхуна мехала хета, Дела реза хила хьуна. Хьайн ха яьккхина, тхо иштта тӀелацарна. ТӀаккха баркалла хьуна. Хьомсара махкахой, вай тахана Берсанов Руслан волчохь дара. Шуна хьовсарна Дела реза хила шуна. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.